عليكم بالصدق. Бакъдерг дийцар тӀехь ду шуна. Бакъдолчо дикане кхачо, оцу дикано кхачо ялсамане. وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, къонах дӀатийр ма вац бакъдерг дуьйцучуьра, бакъдерг дуьйцучуьра соцур ма вац и къонах, حتى يكتب عند الله صديقا, АллахӀан гергахь бакъдерг дуьйцуш верг ву аьлла дӀавазваллалц. Цул а доккха хир долуш долу хӀума хӀун ду хьуна, хьалермин бусулба стаг? ХӀара дерриге дуьне, кху дуьнен чу мел долу хӀума юьххьера чаккхен кхаччалц, къемат де хӀотталц хӀоьттинчул тӀаьхьа ялсамани, жоьжахаташ, дерриг урхалла, ша мел долуш долу хиламех мел долу хӀума шен нуьцкъаллица карахь латтош волу АллахӀан гергахь хьо вевзаш хилар сиддикъ, бакъдерг дуьйцуш верг аьлла хьо вовзарал сийлахь хӀун ду хьуна? Цул сийлахь хьайна далахь лаха гӀо тӀаккха. Цул сийлахь цхьа хӀума дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьга хьан боху иза? وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. И бакъдерг дуьйцучуьра соцур ма вац, и бакъонна дӀаяхьаш волу, дӀахьуш волу стаг АллахӀан гергахь бакъ луьйш волу бакъонан да ву аьлла дӀавазваллалц. وإياكم والكذب. Ларлолаш. Ларлолаш харцдерг дийцар харцонах. فإن الكذب يهدي إلى الفجور. И харцдерг даим боьха, вон мел долчу хӀуманна тӀе нисвеш ду шуна. وإن الفجور يهدي إلى النار. И вон мел долу хӀума ду шуна жоьжахате нисвеш дерг. وما يزال الرجل يكذب. Къонах дӀатийр ма вац харцдерг дуьйцуш, пуьчаш буьтуш, аьшпаш буьтучуьра, حتى يكتب عند الله كذابا. АллахӀан гергахь аьшпаш буьтуш, пуьтий хӀума, пуьтий лаьжка ду иза аьлла, Далла гергахь дӀавазваллалц соцур ма вац иза. Далла гергахь дӀавазвича, العياذ بالله, Дала лардойла вай цунах, каззаб ву аьлла хьо дӀавазвахь, ма ирча хир долу сурт ду и стагана.